Mayapayabak po kay kayungan. Talakatang po para kinubena ning indo ning alananggan sao. Kinligyan ng pa ang poning anak, ang poning banal ay espiritu. Kapatad, anti mong anak na nuwan ay duta mo, makatipon tamo, arap ning mapaglalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para kiring hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, aduan tapa mo impakalulot kapatawaran nin Diyos. Itamangan po. Mapamakalulong ipa, tinubod mi indivinong anak mo, banat mo sana kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebi, at bandi na kaming bayong biye. Uli na niti, gawon mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo mi katapilan king milabas a panahon, kelingwan mi iting matas adangalan. Mi kasala kami karingkeking kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulong ipa, patawaran mo kami, king pamanisi ning mataktak king kasalanan mi, aduan mi impakaluluan mo kami, mi biyebe kaya sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat.
Si Claude, tama po. Panalangin ning novena. Itangan po. Pakamalan ay do ning nananggan sahop. Manibat king krus, Jesus binye nakakaya kami, ban maging indumi. Ika ing maganakan dili, ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo kayong balikdan, kaluguran ay indo. Biriyan mong di na kaya ka king kasakitan na ning kaya kang anak. Ulining sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampong kapanaligan, kinugod ning ipa ning Diyos. Tinggap mo ing kayang kakaburian, anggyang emo atalos. Ikami man ating keng krus apong kapagsubukan. Paminsan-minsan may bugna keng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamalan ay indu, idake mo kami, king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan kin Diyos. Ipagana mo kay kaming alangpat na ing lugod nin Diyos kay kami, king pakibatanong at ding panalangin mi, king bagi anong makanano lang lusok makakayap kay kami. Pasignangan mula ring puso mi, banadala miya ing krus, anti mo indibinong anak mo. Sopon mo kayong makatalos, king nino mo andara kay king krus ng Kristo, alang sala indumaki naman, king pangasabli ng mebi. Lusok apakamala na indu, ning isipan mila ring kekeng pigagap, ay mupabusan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul inlugod mo karing aliwa. Sopon mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami, para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring anggang at suketi, makipagnabena. Pag-amo-amo mi kaya ka, kay kang indu, ing sopan mo kami sana magdalang kapasngawan, karing masakit ang pong maghingalo. Di na mo lang kapanaligan ding kalulu, at ding alang kapanintunan. Pamatalan mo ring malungkot, maging mayansa ing kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran, karing niligalig karela, at ibalik mo king Diyos, deta hanggang linapastangan kaya. Lusok pakamala na indu, sopan mo kaming manginlag, king kasalanan amikawani ki kami, king ipang at sibanwa, at king balang metong at metong ki kami, kimip mong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili ming, lalam ning mantu ning mapanwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasupan. Panalangin para king pibale-bale. Itangan po. Indo ning alananggan sao, pinili rakang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sanang ni sakramento ning kasal, bukloran na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat, king metong at metong kapilan man. At mikalugod la, antimono makanano in lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ingalimbawa na nintune biye Kristiyano. Sopan mo lang palagul karing anak da, kinlugod at takot kin Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran at dalat igalang, ang pampamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karimila lalong ipanibala, ring kenakan ngini. Dinan mo kayang masabal, kin dapat mindikilan, banggawan mi ing kekeng dake, kanita maging santongan nening kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale, anti mo ing sarili yung pibale-bale, karing Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, sopan mo kami bandagul aldo-aldo, intune minlugod kin Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita ing katuliran apong kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya dunan king indu ning alananggan saw, Santa Maria, Santang Birhen kinagling alam bakas kasalanan,
kekeng indu ni ngalananggan sao. Ikeng makasalanan mamasa kami keko. Ban mikapnon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo kare hanggang tao. Ban aldo-aldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimo ika. Ban maging mamo kamit mapakong babalob antimo engkya kang anak Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating naning pamikahaluguran mi king Diyos, kabang kaba, pauli na ning kasalanan ay emi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan, ipakalululun at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi king Diyos, magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king biyemi, aldo-aldo. Banaldoldo, manalangin kami, kimip mong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Banatalas mi, ingulaga, ning pamanyabaking Diyos, abi-abi king Eucharistia. Bandagol inlugod mi kang Kristo, ang po karimparamin tao, kapamilatan ning maralas apamakinabang. Banigalang milaring katawan mi ang ating santungan ng Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ni maragul ming masabal karingaliwa. Ban apakilala mi indangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismong obra mi, kimip nung sipagan at kalausan alub. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kay kami. Ban akilala mi indewakan na ning pamagdulap, kin sarili ming kapakanan, ning ati namang mapeperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid, apami palaganap king pibandyan na niting yato. Ban idake milaring aliwa, king gilingan mi, para king kasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing king katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Ban ing banal ay espiritu, tayranig pasit nangan, ing Santo Papa Francisco, ding obispo ang poding pari. Ban mi pagkalubang kaming dakal a bokasyones king pamagpari at biya religyoso. Ban adalamiya imbelwan at lugod kang Kristo, karetang epamakibalo kaya. Ban kinanong mga atotuklasdat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan king Diyos iyang makiyupaya kaya kami apo kisabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kami lungob king karinan ning ipang at siwanwa. Ban kanitang matay kami ngatso king kapayapan at pamakikasundo kang Kristo ang po karimparaming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pahuli ning kapanaligan mi king ginung sinubling mebye. Banding kapatid ming miyangon na biye, aganda na lang binakayanan king pangasabi ng mebye ning anak mo. Nginitahimig tamong manalangin para karang sarinitang kapagnasan. Itamongan po, Banala Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan abalayanin Diyos, manano sanang may iabot ngan kaya kami, inga nananggam mong saop. Ginu binyeme e Maria kaya kami, ban maging induming makatalaga sumabot kaya kami,
king balang penandit. Ibiyam kaya kami ingrasyang maksakdal kami kaya, king nanamang kaya kailangan. Amen. Talakat na po. Kinagaling pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Maya payabak po pasibayo kaya kayangan. Kabeda po din kaya katamang pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiyabetala naman po din makatuking intention. Ing kapasalamatan da po di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Mayor Roding Gonzalez and family, Francis and Celie Seller and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king Aldodang Kibaitan, di Rason Ramon Medina, Helen Rivera, at Angelina Liklikan. Safe travel, Mike Torres. Special intention, Ditz Anita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Torrentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang. Kapayapan para king bansang Israel. Para king healing dari Megan Centeno, Norma Kiambao, Mark D. Kleiner Bayani. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Patahos, Father Ray de la Cruz, Liana Ariel Lamera, Leslie Ann Mesa, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Marites Teng, Amalia Sumang, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Mila Mariano. Para kingalananggang kapaynawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Imelda, Virginia, Bienvenido, Jaime, Helen, Edwin, Dominga, Alicia, Angelina, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
sa langit at Ilagiling impampo ng anak po ng Banal Espiritu, ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kaya kahingan, mayapayabak kaya kahingan po, isadya talang yan sarili tamo, sisyan tala pa rin kasalanan tamo, batang maging karapat dapat ganap karating banal na misterios. Igang Diyos sa malugod at mapaglunos, Ginoo pakalulo. Igang miturong manalangin kay kami, King Ipame, Kristo pakalulo. Igang Diyos sa makasadyang magbayo, balak at mamarusa, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa maipain tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, King Bie, alanganga, manalangin tamo. Oy paming at banwa, iba't king panahon di Abraham at Moises, hangga kaniting pamitipon na king panalangin ning kaya kang iglesia. Inubog ming balayan mo, king wangis ning kaya kang anak. Panwanan me sa iting balayan, king kalam ning kaya kang kayarian. Asoy wanda kasanang alang kupas, at apakit ing lugod mi, king metong at metong, antimonong makananon mo king liguran. Ditihadon mi, king kapamilatan ni Ginumeng Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't kinlibro ng propeta Jonas. Lugal king tumulaya i Jonas king milyari, mimwayo, inyame nalangin nyo, at ngano, ginubayo kelikwan, ing kanakuntok nangan, kuwari sinabi keko, king itiya ing marahil mong daptan. Itiya ing sangkan, nung bakit migkapilit kong tinakas, papunta king Espanya. Balo ko, king Diyos kang malugod, ampong mapaglunos, king manatili kang mapibabato, magana ka, at manatiling makasadyang magbayo balak, at mamaruso. Inya naman, ginupabustan mong matenaku, mas mayap pa, ing matenaku, kesa king mabiyeko. Nga nang mekibat ning Ginu, nano ing matulid mong mimwa, mintaya i Jonas, kindane na ning aslagan ning syudad, at karinya linuklok. Ginawayang balag, at sinalilong niya karin. Pagumasdana, nung nanuing malyari king Nineve. Kanita pepatubane ning Ginong Diyos, ing metong atanaman, ban mo niya sa lilong kang Jonas, at ban eya manamdaman pali. At tutuyang mesaya i Jonas, king tinubong tanaman. Dapot kabukasan, inyang saslag ni ing aldo, inutusan ni ning Ginu ing metong awulad, bansirana ing tanaman. At inyang sinlag ni ing aldo, ing Diyos mi pabalyang mapalingangin, iba't king aslagan. At may bugyang malyu i Jonas, king pali na ning aldo, adagpo king buntok na. Inyapig na sana ing matene sana, nga nang sinabi, mas mayap pa ing mateku, kesa king mabiyaku. Dapot nga na ning Diyos kayo, nanong matulid mong mimwa king tanaman, may kibat siya i Jonas, atin kong matulid bimwa, at king kamwa kong yan, bisana kong mate. Nga na ning Ginu kayo, tinubuya iting tanaman, king misa na bengi, at limbugya, kintuino king bengi. Emune man pipagalan, ni pepatubo man, makanyan man,
Lulungkot ka king milyari kayo. Inya lalo kong sukat mi kamaragul alunus king Ninive. Ing mayupayang syudad ay ito. Uling atin niyang maygit dinalan, at 20,000 memalen aalang malit, at atin niya namang dakal, abako. Ing amano ning Ginu. O Ginu, Diyos kang mapaglunos at tinlugod mo alang kapara. Ika ingka kong Diyos, inya malunos kasaka ko, patitingapon ika ing awsan ko, pamatulan me Ginu, ining talasuyo mo, uling ka kong dalong, kaya ka ipayabot ko. Pablasang malam ko at mapamatawad o Ginu, karing sablang mamaos kaya ko, mitmukan lugod. Ginu, dalangin ko kaya kasanang pakiramdaman, ingka kong dalong kaya kasanang tingiran. Ding bansang kaya kanlelangan, kaya kalalapit lo, bansang ba at munye kapuryan, king kaya kan lagyu. Mayupaya ka at darapat bage makapagmulala, bukod mong ika ing Diyos, at ala ng aliwa pa. Sabik kong manayaking Ginu, uling panaligan ko, itang pengako na. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maya pabalita agpangkang sandukas. Misan ni Jesus manalangin niya king metong alugal, inyang mayari ing metong alagad sinabi na kaya, Ginoo, ituruyo kaming manalangin, anti mo yung depata ng wan karing kayang alagad. Nga ng Jesus, nang manalangin kayo, anti kanining sabihin niyo, Ipa, misamba niya yung lagyo mo. Datang na sa yung pamagari mo. Dinan mo keng pamanganal doldo. At patawaran mo kami karing kasalanan mi. Huling patawaran mila naman, detang ke kami mikakasala. Emo ke iharap king mabayat, akapagsubukan. Ing mayip ng balita ni kakatamong kaligtasan. Naalala ko po ang yumaong si Father Fernando Suarez. Isang kwento niya sa amin noon, nung kasama namin siya, pag naghihiling, kasi tinanong namin kung anong dinadasal pag naghihiling siya. Kuminsan daw po, hindi naman siya nagdarasal Papatong lang yung mga kamay. Kuminsan, wala man sa loob niya yung pagdarasal. Siguro sa pagod niya. Pero nagtataka na lang siya. Mayroong gumagaling. Kaya naisipan niya, nasabi niya, wala naman talaga sa akin yung kagalingan ng mga tao. Nasa biyaya ng Diyos. Kung bakit sila gumaling, parang hindi man dahil sa aking panalangin, dahil kundi sa biyaya ng Diyos. Sabi niya.
Yan po yung sabi ni the late Father Suarez na hindi nakasalalay sa aking panalangin, nakasalalay sa Diyos. Na, siguro nga na pwedeng ganun. Na yung mga nangyayari sa ating magagandang nangyayari sa atin, pwedeng wala man sa ating loob, pero bigla na lang nangyayari dahil mabait lang at mabuti ang kalooban ng Diyos. No? Dito po sa ating first reading, itong magtatapos ngayon ang maikling kwento ng buhay ni Propeta Jonas. Na, kung alam po nyo ang istorya niya, inutusan siya ng Diyos na mangaral sa Ninive ng pagsisisi, pero tumakas siya, ayaw niyang mangaral. Pero ganun pa man, katapos ng medyo maladramang nangyari sa kanya, dahil sumakay siya sa barko, binagyo, itinapon siya sa dagat, nilamon siya ng balyena, iniluha siya ng balyena, no? At nung ganon, dahil habang nasa loob ng balyena, inutusan siya ng Diyos na mangaral na. At siya'y tumalima na. Kaya pagka luha sa kanya ng balyena, ayan, pumunta na ng Ninive at nangaral. Nangaral siya ng pagsisisi. At habang katapos siya nangaral, pumunta sa isang lugar para, kasi nga, gugunawin ng Diyos ang Ninive. Kaya ipinadala siya doon para mangaral ng pagsisisi. At nung mangaral po siya ng pagsisisi, ayan, inabangan niyang magunaw ang Ninive doon sa isang medyo malayo-layo ng lugar. Ibig sabihin sa pangangaral ni Jonas, wala naman sa kanyang loob na magsisisi talaga yung mga taga-Ninive. Ang hangarin niya ay gunawin ng Diyos ang Ninive. Kahit nangaral siya ng pagsisisi, parang yun, dahil utos ng Diyos yun. Pero para sa kanya, wa-epek ang pangangaral niya. Pero nakakapagtaka, kahit wala sa loob niya yung pangangaral, kasi inutusan siya lang ng Diyos, nagsisi yung mga taga-Ninive. Mula sa hari hanggang sa pinakamababang citizen ng Ninive. At dahil dito, ito, pinatawad ng Diyos ang Ninive, hindi na sa ito hinayaang magunaw. At ganyan din po tayo. Sa atin, pwedeng ganyan. Kumisa, wala man sa loob natin ang mga ginagawa nating kabutihan, o namang bagay-bagay. Pero ang Diyos ay aktibo pa rin pinapaira ng kabutihan dito sa mundo. Kahit kami po siguro mga pare, kahit nangangaral kaming ganito, kahit ako, guilty rin ako. Kung minsan wala rin sa aking loob ang aking pangangaral. Pero ganun pa man, pwedeng sa mga nagsisimba, may magsisisi. Mayroong matatauhan. Mayroong magigising sa kalokohan. Dahil hindi naman nakasalalay sa amin lang yung kagalingan ng bawat isa, pagsisisi ng bawat isa. Ito sa biyaya ng Diyos. Kung mayroong nagandang nangyayaring mabuti, hindi dahil sa akin, hindi dahil sa ginawa natin, kundi mayroong Diyos na makapangyarihan na pinapangibabaw niya ang kanyang kagandahang loob. Dito nga po sa ating ebanghelyo, dito sa ating unang pagbasa, kaya yun po, parang nagtatampo pa si Jonas. Kaya yan kaya ayaw kong pumunta ng Ninive kasi kilala kita mapagpatawad ka mabait ka may magandang loob mo alam ko nang gagawin mo Parang inaasahan talaga ni Jonas, gunawin niya yung Ninive kasi nga kalaban yan kalaban ng kanilang lahi yan hindi naman sila mga kakampi, kasangga, mga terorista yan, parang ngayon nangyayari sa Israel. Kaya hinihintay ni Jonas, talagang gunawin niya yung
ng Diyos ang Nineveh. Pero hindi. Kaya parang nagtatampo. Gusto na niyang mamatay. Pero ang ganda po ng istorya. Hinayaan ng Diyos na habang nasa malayo, hinayaan ng Diyos na tumubo ang isang puno para magsilbing lilong ni Tampurrot na si Jonah. Na yung puno. At nasiyahan naman siya. Kaya lang yung punong mabilis lumaki, the following day, namatay kasi merong uod na pinadala yung Diyos. Kaya nawala ng silong. Kaya parang galit na naman si Jonas na parang bakit hinayaan ng Diyos na namamatay yung puno? At doon ipinaliwanag ng Diyos kay Jonas. Sabi niya, kinalulungkot mong kamatayan ng puno. Ba't hindi mo ikinalulungkot na magunaw ang Nineveh na binubuo ng 100,000 na katao at maraming mga hayop na doon? Anong ganun? Para ba sinasabi ng Diyos kay Jonas, kung paano kang naawa sa puno, sana ganyan manaig ang awa mo sa mga tao ng Nineveh. And I think maganda pong aral sa atin yan. Sa ating lahat ngayon. So anyway, ayan, meron lang tayong mabait na Diyos. Kaya sa tuwing tayong nagdarasal, huwag mong iisipin na dahil mabait ka, magaling kang magdasal, kaya pinagkaloob ng Diyos ang hinihingi mo. Kundi talagang ulit, wala sa ating maliliit na merito o galing ng ating pagdarasalang ang tinatanggap natin. Dahil meron lang talagang palaging mabait at may magandang loob na Diyos. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, kayo po, pag dinarasal niyo ba yung Ama namin, nasa loob niyo ba yung kahulugan nito? Kung minsan, pag dinarasal yung Ama namin, wala naman sa loob natin eh. Hindi man naintindihan eh. Pero ganun pa man, kahit sinasabi natin paulit-ulit, lalo na pag nagro-rosaryo, wala naman sa loob natin yan. Yung mga ibang nagro-rosaryo eh, habang dinadasal yan, Ama namin, sumasalangit ka. Anak, nasusunog yung kanin. Tapos babalikan, saan na kasi ako? Pero ganun pa man, mabait ang Diyos. Kahit wala sa loob natin ang pagdarasal, hindi natin matinag ang kabutihan niya, yung biyaya niya ipagkakaloob pa rin. Kaya magtiwala tayo sa Diyos na ito na ang kabutihan niya ang palaging ipapairan at maghahari sa buhay natin at sa mundo. Amen. Ngayon po ay ating idulog sa paintimang kailingan, tayong lahat na niniwala at nagtitiwala sa Diyos na di matitinag ang kanyang kabutihan at kagandahang loob. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ituro mo keng manatili king panalangin. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metong niya sanang iglesyang tayimtim manalangin, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang bansa, datang niya sa ing kayayaning Diyos, busal dangan, ipanalangin taking Ginoo. Para karing daralan kasakitan, atagpuan da sana, king manalangin lang kasnawan, king karelang panamdaman, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, mabiyasa ta sanang parati, at matampang manalangin, antimo intiro ng Yesus, ipanalangin taking Ginoo. Ngini po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan.
Oy paming nga tsubanwa, king kaya kang ganaka, ipagkalub mo sa ring kekeng kayadwanan. Datang niya sa kayarian mo, karing puso ring sablang tao. Itingan na doon, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Manalangin kay pakamalang kapatid, bante kaya katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ibang lubos mayupaya. Oy, pamimiglalang, tanggapan mo rin ang kekeng ayin at mananasanang iting sakripisyo ng kapayapan, padalisayo na kaya puso't kaisipan at gawa na kayong parating maong sumuyo kaya kapamilatan ng Kristong ginumi, ang ginuma natilya kaya kayo. Yat nayo rin puso yun. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunay pin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang gadubos maipaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Kaya binayo mong sablang bagay at dininan mo king ang dake king kaganapan na. Bisamat Diyos siya, linubas na kayang sarili king kaligayan at kapamilatan ng daya ng mibubuking krus, inatad na kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya pabo ning sablang lelangan at meging pagmula na ng bialanganga karing sablang susuyo kaya. Inya kamberin sablang koro, ring anghel, karing banwa, daralit min kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banaling ginu, sa mayupaya, ngayon banwa. Sana king kakatas-katasan. Daratang king dagiling ginom. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami mayalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyane ka rin kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga nat ka na niya. Tingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinwaning kalis,
Pasibayang pasalamat kaya ka. At binining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya. Hing daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayat para karing sablang tao. Ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Lapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo negea, y Cristo negea, y Cristo negea. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyening anak mo. Darami kaya kay ting tinapi ning biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabayang pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kimeto yato, ban biganap kinugod. Kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at sablang pare. Gana kamula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang subing miye, lanlan di Melda at Crisanto, ading alapang mayang unabye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king bialanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at tinupad king malamong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutup, kagubning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kay katamo. Ipami, Diyo kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kay tesulip, antibanwa, ing kakanan ni king aldo-aldo, ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkaluwing kapayapan king panawin mi, ban king kasawpan ing kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu-Kristo kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan, lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. E mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Di may kakapatabi, pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kordero ng Diyos, minalako, king kasalanan ng iyato. Ning malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, minalako, king kasalanan ng iyato. Nontang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, lukas may nga mano mo, kumayap na mo.
Manalangin tamo. Oy, paming malagod, pagkalubme kaya kami, ing katawan at daya ning anak mo, ban mi bayo, ing kaya kang biya ka ring puso mi. King kaya kang pakalulu, ikabos mo kaya sana, at idala king biyalang hangga, apag masusyan kaniting Eucharistia. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ing ginuma natilya kaya kayo, at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ng kakatang kapag masusyan, niya umeta ng king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya po oras, kay magandang araw, maraming salamat. Sabi po.